Kapiestan Malati na ning Barangay San Antonio, Bacolor, Pampanga. At pin ini ing ausan tang Fiestang Dila. Uling i San Antonio, e melaso ing dila na anyang mete ya anggang ngeni, atyu ya pa. Ngeni, Jo, atyu tamu keni bale, ay reni rang bisita tamu, mapilan a bisita, anggang potang mag-12 kanyan, daragdag lang daragdag. Kamang in-interview tamung kareng bisita tamu, nung kamusta ing lasa ning pamangan. Kamusta ing nilutu kung pamangan, Jo? Manyaman pu, boss. Manyaman, nanu pekaburi mung pamangan? Deng kay, boss, paro. 1 to 10, pilan ya? 9. 9. Ne? O, 9 ya mu, dete perfect. Perfect, boss, nya. Ay, nanu yu, pasta. Opo, putang baka. Baka pangan mu ne ba? Thank you po. Ay, ne mu naman, ing kanakung kaluguran, ing malagung dili. I Luz. Hi, Luz. Kamusta ing pamangan? Manyaman, boss. Manyaman. Minum ka pa, shot niya. Nyam, nyam, nyam. Sarap. Punas. Ne mu naman, i Mayor. Mayor, happy fiesta pa. Fiesta. Happy fiesta. Punta tamu pu keni, mangan tamu. Kailangan pane tamung masaya, ne? Everyday fiesta. Yeah. Ne, happy fiesta. Thank you for coming. Kareng bisita tamu. Panamungan din, no? Oras tamu. Okay ba? Hi, Ma'am Nalayna. Nanung kukunan mu ngeni? Ito pong specialty ng Sir Justin. Bakit may specialty po? Yes, ing pagmaragul na po. Yes, yan yung niluto ko. Sau familiar rice. Kagabi pa namin ito pinapanaginipan. Yes, pagmaragul kaya karela, aku megluto. Nasi. Eh, di ba yung kuwan ko, eh, aku magulam, nasi mu. Abi tamu naman king HR tamu. Ay, hello po. Ay, madam. I-rate mu nga rin pamangan pota, ne? Sige po. With the consistency and the taste level. Yes, dahil mamuklat ku ring restaurant. Ay, sige po. Ne? Abangan ke po yan. Yang puro nasi ya kanta. Ing mainang mangan, ing kandihate tamu, Tita Janet. Marine ku po. Happy fiesta po, Jo. At ing pekamanakang taung kakilala ku, i Ma'am Net. Say hi. Hi. Love you, Ma'am Net. I love you. Happy fiesta keng kekatamung malugud, masipag a mayor, keng kekatamung poging kapitan, keng kekatamung private secretary, peka po. Hello! Happy Fiesta, Barangay San Anton. Mangan tamu po. Thank you, Mayor Dimandato, Kap Jan. Salamat po. Siyempre, Happy Fiesta kang Apung Anton. Thank you, kareng bisita, Konsehal Emily Batak, Konsehal Angie Angeles, reng ka-table ku. Tamboy, Eskila, Lynn Guevara. Thank you very much po, kareng kanakanang memasyal. Keni nga kapiesta ni, mas po, Happy Fiesta, and mag-enjoy tamu po. Happy Fiesta, Barangay San Anton. Now I know na ang galing palang magsalita ni Mayor Dimandato and at the same time, Mayor ng Santa Ana, Dinan Labong. Kasi galing sila dito sa San Anton. Korea, induction. Yeah, sige. Ay, Konsyal Pogi, happy fiesta. Fiesta, Mayor. My first time to be with you. Happy fiesta. I love you. Abe, kaya naman ing ninang ku, malagu. Ay, happy fiesta. Happy fiesta. Ay, di na ako palang ninang at chulo. Ay, Rene, oh. Happy fiesta. Ay, baka lang ako Pasko rin. Wow. Nanu mu titinda mu kanyan, Jo? Ubas, nanu ini, pakuan, pakuan, tsaka sangkis. Magkain kilo? Sali. Sali. Wa, ini 280. Wa. 150, tsaka ayun mu la. Atlu dinalan. Pwedeng free taste? Oo, sige. Kumain ku metung ne. Okay. Patakman me. Nyaman na. Ay, di mu lang ba't tayo mag-cater kang bale? Yan, eh, Tito. Ay, Tito. Na, lagi ulit ing catering yu. Ian Bon Catering. Oh, Ian Bon. Manibat karing kasal, e gana-gana, keng fiesta, birthday. Pane lang ila rin, Tito. Wow. Tsaka Tito Pay. Salamat. Wow, ne. So, ay, yes, happy fiesta. Greet ka pa mu. Happy fiesta kekayu ngan. Masaya kami ngening aldo ngeni, pauli da ning dakal a bisita as usual. Regular ne man ini, every fiesta talagang open ya ing bale para keng e gana-gana. Siyempre, ana, and share the blessing. Tsaka siyempre para kang Apung Anton, ibie mu ing e gana-gana para kay. Salamat, God bless, mabuhay, viva San Jose San Antonio. Hello, shout out, Ojo TV. Please like and follow po and share Ojo TV. By Datu family. Yeah. Lips to lips na po. I love you. Apin din na ring bisita tamu. Ing pila yan, anggang dulu, anggang dalan. Happy Fiesta, San Antonio. Yan ku naman ing ulam na. Ay. Bye po. Ay, favorite ku. Pakakain mu, Les, ha? Oo. Uy. Les, pakakain mu. Opo, sir. Thank you. Sir, listo na yan. Uy, ne mu na. Apin din ring mangalagu tang abe munisipyu. Idol, kamusta ing pamangan? Hey, manyaman. Manyaman. Aku meglutu kanyan, Dol. Aku me yan, Dol. Yes. Ganing aldo pa, nilutu ke yan, Dol. Ay, iba naman. Kaya pala manyaman. Uling, Idol, daka subuanan da. O, sige, sige. Talasawa ka, Dol. Kawani. Kaya aku, talasawa. Nga na to. Grabe! Idol ka kasi. Wa talaga naman. Idol na nga beta mu. Ay, tita. Manyaman pa, manyaman. Nang paano kawani? Idol ka kasi, siyempre. Ang alam mo na sabi mu ng asawa, wala naman. Viva Apung Anton, happy fiesta pu, Barangay San Antonio, Bacolor, Pampanga. Ngeni pu, atsu ke kening bale, tatanggap bisita para pu king kapiesta ning Apung Anton. Pasalamat king masayang bie, ampo pung pasalamat pu na mamasensu ya lalu ing balen Bacolod. Viva Apung Anton, viva! Bye-bye. Excuse me po. Excuse me po. Excuse me po. Hello. Kaway, kaway. Happy Fiesta. Okay po. One. Okay, one, two, three. One more po. Pesta pu kekayu ngan pung kabalen ku at kabaryu, siyempre, reng atiu ngan keni, kabalen. Masaya kung kayabe ku keni, kabalen na pu ning kekatang kaluguran a mayor, i Mang Datu. So, dinalan ku, baka nita naman makapagbati karela at ya makananu mu, kayabe ku reng kabalen tamung magpamiesta keni. Timuri kareng kanakung kabaryu keni king San Antonio, maragul ku pung ipayabut ing masayang kapiestan. Makipagsanwe ku pu king saya tamu keni. Thank you very much. Thank you, Nino. Ay, Jo, Fiesta San Anton, abe tayang Reyna de Bacolor. Reyna Banlik. Hello po. Kumusta ka? Ayos po. Siya naman ni Kap. Kap, message. Hello po. Happy Fiesta po. Thank you po king lunch. Marakal po bisita. Kap, kumusta? Hello, Jo. Fiesta. Dakal salamat po, manyaman po ing pamangan. Konsehala Bill, makanu mamahal siya potang muli. Atsu la naman reng council ning Barangay Kalibutbut. Pangunahan nang Kap Bobby. Kap Bobby, agyang mamangan ka. Greetings. Happy Fiesta po, Mayor. Maraming salamat sa lunch. Napakasarap. Happy Fiesta po, Barangay San Antonio, and dakal pung dakal a salamat, Mayor, keng masarap na pagkain. I love you all! Hello po, Happy Fiesta po, Barangay San Anton. Kap Jan Datu at Mayor Diman Datu, Konsehal Jude Edward Datu. Happy Fiesta po.